lian portugés nu'udar patrimóniu no rekursu ida ne'ebé importante ba dezenvolvimentu iha futuru. Serimónia selebrasaun Loron Mundiál Portugés ne'ebé partisipa direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé realiza iha salaun INFORDEPE Balide, Dili, tersa-feira ne'e. Lian portugés nu'udar patrimóniu no rekursu ida ne'ebé importante ba dezenvolvimentu iha futuru, nivel kulturál, edukativu no ekonómiku, tanba lian portugés sai lian ofisiál Timor-Leste nian no lian servisu. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares iha nia diskursu informa, lian portugés ne'e lian ofisiál no identidade nasionál ba Timor-Leste nian, tanba Timor-Leste uza lian portugés ne'e hodi hanorin estudante sira iha eskola, iha universidade sira, uza iha relasaun komersiál, diplomátika no kulturál sira. Na República Democrática de Timor-Leste, a língua portuguesa foi elevada a língua oficial por livre arbítrio e deliberação legítima dos representantes da nossa nação. Por ser uma língua de identidade e afirmação da diferença, por ser um instrumento administrativo, religioso e cultural, pelo seu simbolismo e efetividade. Por todos estes motivos, o português surge hoje a par do Tetun como língua cooficial de Timor-Leste e podemos, por isso, afirmar que a língua portuguesa é um dos pilares da nossa identidade nacional, que a língua portuguesa não é apenas um elo com o nosso passado, muito pelo contrário, é também um património para o futuro, um valioso e importante recurso para o nosso desenvolvimento futuro a nível cultural, educativo e económico, pois a língua portuguesa é uma língua de trabalho em muitas organizações internacionais, sendo por isso uma porta de entrada e de oportunidades de trabalho em todo o mundo lusófono. Objetivu hanorin lian portugés ba estudante sira-ne'e atu aprende no habelar, no la'ós de'it lian ofisiál iha Timor-Leste, maibé sira mós sai parte iha ita-nia istória no identidade nasionál. Entretantu, serimónia ne'e partisipa mós husi Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, Embaixadora Brazil iha Timor-Leste, reprezentante FDCH, funsionáriu sira husi Ministériu Edukasaun, profesór sira, inklui estudante sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.